Hello, assalamualaikum semua. Hari ini kita ada laptop SAN17Q3 buat data backup. Oke, laptop ini ada beberapa masalah. Salah satu masalahnya ialah slow performance, so kita upgrade ke SSD. Selain itu, laptop ini juga tidak pernah servis dan overheat, terlalu panas. Dia punya temperature sampai 90 darjah Celsius ke atas, 94 lah saya cek. So kita servis, buang habuk semua dan ganti dia punya thermal paste. Oke, buat pengetahuan semua, servis sekurang-kurangnya 6 bulan sekali atau setahun sekali pun boleh. Oke, laptop ini punya screen juga bergaris, so kita tukar screen baru. Dan bila sudah selesai pemasangan hardware itu semua, kita format. Kemudian kita buat driver installation and then install Microsoft Office. Kita transfer balik data yang di backup sebelum ni. Oke, ini bacaan temperature lepas saya servis di bawah 60 darjah Celsius. Kami menyediakan servis membaiki komputer. Kedai kami beralamat di nombor 99 ground floor Kompleks Karamunsing, sebaris dengan KFC. Thank you semua. Assalamualaikum dan selamat Hari Raya.